In bi kɔn nyɔn in luee nyɔ. Mi tanɛ media cu jay ni mi guiyi. Cu jay ni mi guiyi mi tɛ mi ci nɛn bi lɔ ju jiɛ mi ca la rɛy ɛ kumɛ Jubɛ mɔnä. Cɛ kɔn jiodi cɛ wen nɛn te di cikɛ lät kɛ propaganda. Ku kä ground bɛcɛ. Ɛn gɔ̱a̱r warɛgani ca lɛ guäl kɛn mëë la tekɛ IO, IO mëë dan la ŋɔ̱ɔ̱ŋ na kɛ gɔ̱a̱r warɛgan mi di̱i̱t si action. Te di ci IO lɛ tekɛ action. Te ca lɛ guäl kɛn gɔ̱a̱r warɛgan mi di̱i̱t bä kɛ raar kɛ ka̱a̱cni ti ŋuan. Kä mëë dan cikɛ ruac cikɛ ya gɔ̱r si warɛgan ni gɔ̱a̱r kɛ kɛn ti ka̱a̱cni ba bä la̱r bä. Wä kɛ da̱r ɛ wa na wä nä kɛn. Cɛ yub bä jieen te ya cɛ yub bä bɛy ɛ kɛn te di mɛ. Cikɛ wä kɛ wä ba diɛn ku bum kɛ ka̱a̱cni ba lɛl kä diɛɛrni. Cäŋ tɛmɛ yɛ post ɛn na lu ruac kɔŋ ti kɔn yor kɛ believe. Kuɛ believe na video mä ca post SSPDF kukɛ duth ca na nä nɔ kɛn mä duth kɛ. Bia kul ŋa̱c ca guak kä mä wa wä lat ni jɛ lɛ bi nɛ ɛ kac. Wä te ran wä bi ran wä ca guak mɛ kä SSPDF ɛ kac. Ŋäthɛ nä ci video diɛ nɛn. Nä ci video diɛ nɛn kɛ wä nɛy ti kɔn ɛ jɛ. Ira̱a̱ bi ni̱n tëëkɛ bi duth kä tuɔɔrɔdiɛn kɛ na kä lɛl kɛ ŋu kɛn. Ba mal nyuuth. Cu ja bi jieen cu ja bi loc jiääk kɛ mä ci nɛn. Pälɛ. Kä ŋäcni ɛ media ni tɛ media ni te yadiɛn gɔ̱r kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä. Ca kɛ moc ciöt nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ɛnɔ kä kɛ ja̱ŋ kulu ɛ media ni ja̱ŋ kɛ ɣöö ba na wul confuse kɛn. Mäni kɔn la nɛɛnɛ kueth kɛ na kɛn. Tëk ram mi yɛn ca gɔ̱r ŋuŋu thɔn tiɔp. Ɛ mi nan mi wi̱c jɛ ja̱ŋ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ bul yɛ wä kueth inan i̱ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r kä ciötdɛ cɛ moc ciöt nuɔ̱ɔ̱rä. Ciötdɛ gua̱ndɔɔŋdɛ mɔ ja̱ŋ. Thɔn tiɔp tɛnɛ mi cual i̱ thɔn tiɔp ɛn thɔn jɛ thɔn tiɔp. Ɛn ti kɔn ni ciöt ja̱a̱ni kulu cäŋ män ti kɔn la comment kä video ni na kɛn diaal mi ci jɛ nuɔ̱ɔ̱r ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ja̱a̱ŋ kulu ya moc ciöt nuɔ̱ɔ̱ri. Bia ŋa̱c in ti tɔnä. Tëk piny ti ya gɔ̱r ti ya gɔ̱r tɔni ciöt nuɔ̱ɔ̱ri lakin la̱rkɛ ti jiääk kɛn kä ɣöö ba confusion kulu cause kam ni kɔn. Ɛ banɛ kul wee kä mɛn nuɔ̱ɔ̱r kä yiëë nuɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c kɛn ti tɔnä. Cu ja bi ja̱a̱c ni mi guiyi cu ja bi ja̱a̱c ni mi ŋääthi. Moc rɔɔdi media ni kuti kɔn ni ti ŋääthi guiyi. Ɛn kɛn bi guiy in tɔ cu jiɛc ni mi ci nɛn bi ŋäth bi wee mi thuɔ̱k cu bi lɔc bi jiɛ lɔɔr. Media tɛkɛ propaganda ni ti ŋuan. Ti la̱t kɛ Juba regime de ko wä kɛ pɛn. Ni tɔ ya nɛy ni ca ciöör kɔ nɛy ti kɔn diaal ti ruac kä media. Cual kɛ nan ni tɛkɛ SPLM IO division. Cualɛ division 20 nun kɛ, cualɛ division 20, IO division 20. Ca nɛy ca kɔ nɛy diaal ti ruac kä media. Ko luɔth kɛ information. Ɛ information bee thuu nɛɛni kɔn nɛy ti kɔn diaal ruac luɔth kɛ jɛ kɛn. Luɔth kɛ jɛ bumɛ. Ɛn jɛn ya na ca ni ca ciöör tɛkɛ SPLM IO division ma kä social media. Mi käm wi̱c naan piny. Ɛ ɣöö di ɛ information ɛn. Cuɔ̱ŋ kul jiö ɛ nhial col. Yom kɛl mɛ ca wä muaŋ kɛ yɛŋ jiö wurɛ dir ŋɔa diaal dir kɛ pär wei. Cɛŋ jiö kä information mɛ cu ja päl jɛ ruei. Cɛŋ jiö information mɛ mɛ bum. Kä ko̱o̱dɛ kɔakɛ jɛ kɛ yio̱w diaal kä yiëë kac kɔn wi̱i̱ information jɛn ta̱a̱ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Information ɛn pɛɛl. Ɛn jɛn la̱rkɛ ti̱ti̱ diaal ti technology di̱t ɛ information. Ɛnɛ kä kään na kä näk na bä. Ɛn jɛn ɔ. Jɛn ca nuɔ̱ɔ̱ri media ɛn ti ruac kä media ca ni ca ciöör ɛ division 20, IO division 20 mä käm wi̱c na piny kä social media. Ɛn jɛn ɣöödi. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dan la cuɔr kɛ kä piny walɛ ci wi̱c na ker. Ci wi̱c na ker ca na bi nyɔ mislead kɛn. So kɔn in ca luŋ walɛ. Ca ka̱a̱cni diaal ca wä la̱t kɛn ca ku cäm puɔ̱nydɛ kä Gat Macär. Ci wen nɛ Gat Macär. Ɛn ji̱ ram ci mäc cɛ rial kä ba kɔ. Ca mäc kɔ mäni ɛn ti diaal ɛn ɣöö ba ko̱r ba tɛɛr di ɛn plan. Lär jɛn kɛ ŋuni tɛkɛ document ti ca jiɛ. Tɛkɛ yɛt ɛn ko̱r. Ɛnɛ ca kɛ jiɛ rɛy di tɛkɛ WhatsApp kä dɛ kɛ ŋuni tɛkɛ si cɛriɛni kɛ dhakirɛni. Ka in di̱i̱t kɛn i̱ ca wä ca kɛn kä wur mɛnɛ ku wa wä la wa kä wä ca ni South Africa ni ti ni tɛkɛ wur South Africa mi cua la ŋu Real Hawk 2 Peter. Ɛ South Africa ni wä kɛn ca ni ti diaal ɛn wa wä lar na South Africa leŋu ɛ evidence mi ŋäth mi ka guiy kɛn kä Juba. Kä wa wä guiy kɛn ca ni duniɛn wä ca kä South Africa ci kulɛ ri̱i̱ŋ. Ba na kul bä cä kä kɛn. Kä mëë kɔc jɛ lar walɛ thil evidence mi ya jɛ kiɛ thil mi nyuuth yɛ ya jɛ mɛ kul bä ri̱i̱ŋ walɛ tɛ mi ca kä wä jɛ rɛy cɛ rɛni kiɛ rɛy computer ni Gat Macär. Puɔ̱ny kayä. Ŋua wä thi̱n ɛ bɛ bɛy kɛ. Kɛnɛ mɛ gɔaa. Kɛ nyuɔn kɛ wi̱c na kɛnɛ Riɛk Macär ɛ yiɛn kɛn mɛ der kɛ wi̱c yɛn nɛ. Ciɛ yiɛn kɛn. Der kɛ wi̱c yɛn nɛ. Kä wɛ wee thup ɛ pɛn wi̱i̱diɛn ni mɛ yɛrɛ dey mi ca bi luäŋ rial piny nɛ. Ca bi luäŋ rial piny. Mɛ kuk ŋa̱t kɛ sleeping beast ɔ, sleeping beast. Mi wa wä a wä kɛn cɛ bi gɔaa kɛ. Mɛ kuɛ lɛl cɛn mi la yɛ kua lɛl cɛn mi yak ni jɛ kɛn ɔ. Gan nuɔr ku lɛl kɛ kɛ nɛ. Ciɛ kɛn di yak kɛ kɛ. Ɛ kä der kɛ wi̱c yɛn. Mɔ jɛn dee advice dee kam yɛn ɔ. Ɛn tɔ mɔ mi ya lar kɔn advice dee kam yɛn jɛn ɔ ŋäcni min kuk guic kä media. Cu ja bi loc i̱ ba dɔɔr lɔr. Kä cu ja jiɛcni mɔ jiɛ bi yu share bi wi̱c i̱ tuɔɔk thuɔ̱k. Päl kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ. Cu ja bi jiɛcni mɔ yi guic kä media. Tɛ ka̱ny ti ŋuan ti tuɔɔk kä media. Tɛkɛ ciöt ti ya rialikä tɔ̱ ni nuɔ̱ri. Ti ciöt nuɔ̱ri kä tɔ̱ ja̱a̱ŋ ba na kul confuse kɛn ba nuɔ̱ri ba kul bä duac dual kɛn. Ɛ ka̱ny ni diaal. Cɛ tɛ video mɛ cɛ pay ɛ jiɛn gui̱dɛ mi cɛ wä guic ɛn video mɔnɛ. Kuɛn kɛn nuɔ̱r weu. Nuɔ̱r weu te ya juuc kä pull through gat nan ku report ɛ lar kɛ thok nuɔ̱rä. Cɛ wä jiɛ ya kul post kä media ja̱a̱ni kua̱diɛn lɔ bum ca post ɛ nɛn ni di̱nä. Ci na wä jiök nɛn ɛ nuɔ̱ri ca juuc. Nɛn yɛn ɔ kä mä ji̱ ram mi ken nɛn ɛ video dee wee ca na juuc so ɛ media nɔ ɛ propaganda. Ɛ propaganda. Ɛ nɛy te ya juuc kä pull through kɛ nuɔ̱r wewni. Ca yo̱o̱ naŋ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ca wä ri̱i̱r ɛ ca SPLM-IO ca juuc. Kä media ni kiɛn ci ŋäc nɔ mä ji̱ ram mi ken nɛn ɛ video kɛ mä kui̱ ɛ ŋunɛ dee believe so. Cu ca jɛn mi bia believe. Cu ca jɛn mi bia believe. Mɛ jɛn dee la̱r yɛn ɔ.